La alabanza de las cuerdas. El Salmo 150 es también una meditación suave. Aleluya, alabad al Eterno en su santuario, alabadle en la magnificencia de su firmamento, alabadle por sus proezas, alabadle conforme a la muchedumbre de su grandeza, alabadle con cuerdas y flauta, alabadle con cuerdas y flauta, alabadle con cuerdas y flauta. Alabad al Eterno en su santuario, alabadle en la magnificencia de su firmamento. Todo lo que respira, alabe al Eterno. Todo lo que respira, alabe al Eterno. Aleluya. Aleluya, alabadle con cuerdas y flauta, alabadle con cuerdas y flauta. En el silencio del santuario, en la inmensidad del firmamento, allí comienza la alabanza. El Salmo 50, un aleluya etéreo. Magnificencia de su firmamento.
respira, alabe al Eterno. Alabad al Eterno en su santuario, alabadle en la magnificencia de su firmamento. Aleluya. Antes de la orquesta está la voz, antes del júbilo la reverencia. El Salmo 105, cantado como una meditación personal. Aleluya, aleluya, alabad al Eterno en su santuario, alabadle en la magnificencia de su firmamento. Alabadle por sus proezas, alabadle conforme a la muchedumbre de su grandeza. Alabadle a son de bocina, alabadle con salterio y arpa, alabadle con pandero y danza, alabadle con cuerdas y flauta, alabadle con címbalos resonantes, alabadle con címbalos de júbilo. Todo lo que respira, alabe al Eterno. Todo lo que respira, alabe al Eterno. Aleluya. Que suene el metal, el sonido del júbilo. El Salmo 150 nos llama a alabar sin reserva, con címbalos resonantes. Aleluya, alabad al Eterno en su santuario, alabadle en la magnificencia de su firmamento. Alabadle por sus proezas, Alabadle conforme a la muchedumbre de su grandeza. Alabadle con pandero y danza, alabadle con cuerdas y flauta. Aleluya, aleluya, alabadle con címbalos
que suene el pandero, que comience la danza. El Salmo 150 es una fiesta de alabanza. Alabadle con pandero y danza. Aleluya, alabad al Eterno en su santuario, alabadle en la magnificencia de su firmamento, alabadle por sus proezas, alabadle conforme a la muchedumbre de su grandeza. Alabadle con pandero y danza, alabadle con pandero y danza, alabadle con cuerdas y flauta, alabadle con pandero y danza, alabadle con címbalos resonantes, alabadle con címbalos de júbilo. Todo lo que respira, alabe al Eterno. Respira, alabe al Eterno. Aleluya. Alabadle con pandero y danza. Alabadle con pandero y danza. Aleluya. Comenzamos suavemente en el santuario y construimos hasta que todo el firmamento resuena. El Salmo 150, el crescendo de la creación. Aleluya. Alabad al Eterno en su santuario, alabadle en la magnificencia de su firmamento. Alabadle por sus proezas, alabadle conforme a la muchedumbre de su grandeza. Alabadle a son de bocina, alabadle con salterio y arpa, alabadle con pandero y danza, alabadle con cuerdas y flauta. Címbalos de júbilo, alabad
Esta es la canción final, el gran aleluya, el Salmo 50, un llamado a toda la creación, con cada instrumento en todo lugar, alabar al Creador, que todo lo que respira alabe al Eterno. Aleluya, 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 alabad al Eterno en su santuario, alabadle la magnificencia de su firmamento, alabad al Eterno en su santuario, alabadle la magnificencia de su firmamento. Alabadle por sus proezas, alabadle conforme a la muchedumbre de su grandeza, alabadle a son de bocina, alabadle con salterio y arpa, alabadle con pandero y danza, alabadle con cuerdas y flauta, alabadle con címbalos resonantes, alabadle con címbalos de júbilo, alabadle con címbalos resonantes, alabadle con címbalos de júbilo. Todo lo que respira, todo lo que respira, todo lo que respira, alabe al Eterno. Alabadle con címbalos resonantes, alabadle con címbalos de júbilo. Todo lo que respira, alabe al Eterno. Aleluya. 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 Escuchad el llamado del cuerno, el shofar resuena, el Salmo 150 nos llama a la alabanza con un sonido de autoridad. Alabadle a son de bocina. Alabad al Eterno en su santuario.
respira, alabe al Eterno. Todo lo que respira, alabe al Eterno. Alabarle con címbalos resonantes, alabarle con címbalos de júbilo, alabarle a son de bocina. Solo la voz y el sonido de la lira, un aleluya personal, Salmo 150. Aleluya, alabad al Eterno en su santuario, alabadle en la magnificencia de su firmamento. Alabadle por sus proezas, alabadle conforme a la muchedumbre de su grandeza. Alabadle con salterio y arpa, alabadle con pandero y danza, alabadle con cuerdas y flauta, aleluya. Alabadle con címbalos resonantes, alabadle con címbalos de júbilo. Todo lo que respira, alabe al Eterno. Todo lo que respira, alabe al Eterno. Aleluya. Siente la nota eterna, el aleluya constante, el Salmo 130 como un mantra de alabanza que nunca cesa. Alabad al Eterno en su santuario, alabado en la magnificencia de su firmamento. Alabadle por sus proezas, alabadle conforme a la muchedumbre de su grandeza. Alabadle a son de bocina, alabadle con salterio y arpa, alabadle con pandero y danza, alabadle con cuerdas y flauta, alabadle con címbalos resonantes, alabadle con címbalos de júbilo. Todo lo que respira, alabe al Eterno. Todo
que respira, alabe al Eterno. Aleluya, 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 aleluya. Escuchad el arpa, de la lira, el salmo sin pienta. También es alabanza serena, una melodía desde el santuario. Aleluya, alabad al Eterno en su santuario, alabadle en la magnificencia de su firmamento. Alabad al Eterno en su santuario, alabadle en la magnificencia de su firmamento. Alabadle por sus proezas, alabadle conforme a la muchedumbre de su grandeza. Alabadle por sus proezas, alabadle conforme a la muchedumbre de su grandeza. Alabadle con salterio y arpa, alabadle con salterio y arpa, alabadle con cuerdas y flauta. Alabadle con salterio y arpa. Todo lo que respira, alabe al Eterno. Todo lo que respira, alabe al Eterno. Aleluya, aleluya. Alabadle con salterio y arpa, alabadle con cuerdas y flauta. Alabadle con salterio y arpa. Porque alabamos por su poder, por sus proezas, por su grandeza incalculable. El Salmo 150 es la respuesta a su majestad. Alabad al Eterno en su santuario. Alabadle en la magnificencia de su firmamento.
los instrumentos hablen. El Salmo 150 es una sinfonía. Escucha el arpa, el pandero, la flauta, los címbalos. Esta es la música de la creación, alabando al Creador. Aleluya. Comienza con una sola respiración, un susurro de aleluya, y crece hasta que toda la creación se une. El Salmo 150, el llamado a todo lo que respira. Aleluya. Alabad al Eterno en su santuario, alabad en la magnificencia de su firmamento, alabadle por sus proezas, alabadle conforme a la muchedumbre de su grandeza. Que suene el pandero, que comience la danza. El Salmo 150 es una fiesta de alabanza. Alabadle con pandero y danza. Alabad al Eterno y danza, oh, con ore. Alabadle
danza. Aleluya. Alabarle con cuerdas y flauta, alabarle con pandero y danza, alabarle con címbalos resonantes, alabarle con címbalos resonantes, alabarle con címbalos de júbilo. Todo lo que respira alabe al Eterno. Danza, danza, alaba, danza, danza, alaba. Todo lo que respira alabe al Eterno. Alabarle con pandero y danza, alabarle, alabarle, alabarle con pandero y danza. Aleluya, aleluya, Escuchad el arpa, el dulce sonido de la lira, el Salmo 100 también es una alabanza serena, una melodía desde el santuario. Aleluya, alabad al Eterno en su santuario. Alabadle en la magnificencia de su firmamento. Alabadle en la magnificencia de su firmamento. Alabadle por sus proezas. Alabadle conforme a la muchedumbre de su grandeza. Alabadle por sus proezas, alabadle conforme a la muchedumbre de su grandeza. Alabadle con salterio y arpa, alabadle con salterio y arpa, alabadle con cuerdas y flauta, alabadle con salterio y arpa. Todo lo que respira alabe al Eterno. Todo lo que respira alabe al Eterno. Aleluya. Alabadle con salterio y arpa, alabadle con cuerdas y flauta, alabadle con salterio y arpa, alabadle con cuerdas y flauta. Aleluya. Escucha el
el llamado del cuerno, el shofar resuena. El Salmo 150 nos llama a la alabanza con un sonido de autoridad. Alabadle a son de bocina. Santuario, alabadle la magnificencia de su firmamento, alabadle por sus proezas, alabadle conforme a la muchedumbre de su grandeza. Alabadle a son de bocina, alabadle con salterio y arpa, alabadle a son de bocina. Que suene el pandero, que comience la danza. El Salmo 150 es una fiesta de alabanza. Alabadle con pandero y danza. Alabad al eterno y danza, oh honore. Alabadle con pandero y danza, aleluya. Alabadle con cuerdas y flauta, alabadle con pandero y danza. Alabadle con címbalos resonantes. Alabadle con címbalos resonantes. Alabadle con címbalos de júbilo. Todo lo que respira alabe al Eterno. Todo lo que respira alabe al Eterno. Alabadle con pandero y danza. Alabadle. Alabadle
comienza con una sola respiración. Un susurro de aleluya, y crece hasta que toda la creación se une. El Salmo 150, el llamado a todo lo que respira. Aleluya. Alabad al Eterno en su santuario. Alabadle en la magnificencia de su firmamento. Alabadle por sus proezas. Conforme a la muchedumbre de su grandeza. Alabadle a son de bocina, alabadle con salterio y arpa, alabadle con pandero y danza, alabadle con cuerdas y flauta. Alabadle con címbalos resonantes, alabadle con címbalos de júbilo, alabadle con címbalos resonantes, alabadle con címbalos de júbilo. Todo lo que respira, alabe al Eterno. Todo lo que respira, alabe al Eterno. Aleluya. Aleluya. Dejemos que los instrumentos hablen. El Salmo 150 es una sinfonía. Escucha el arpa, el pandero, la flauta, los címbalos. Esta es la música de la creación, alabando al Creador. Aleluya.